Pitu dosa iyehe sipanrasa-rasa ku matu moloya mateammu. Yang pertama, syirik. Yang kedua, munu tau, mabbunu, membunuh. Yang ketiga, ini penyakit masyarakat, berzina. Toh? Yang keempat, minum khamar, tuak pai, anggoro, narkoba, sabu-sabu. Kemana nih? Yang kelima, makan riba. Tahu riba, Bu? Tahu, Bu? Yang keenam, mencuri. Yang ketujuh, menjudi. Dosa loppo maneng ero. Iya dosa loppo ri sesena Puang Allah Ta'ala, bicerennangnge pauwi situnrungngi. Paggattunna iyaro pitue ciddi, aga, balle. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh, al-mab'utsu rahmatan lil alamin. Allahumma fa salli wa sallim wa barik ala hadzan nabiyyil karim wa ala alihi wa ashabihi alladzina mayyasul batila anil haqq, amma ba'du. Bapak dan Ibu yang sama-sama kita dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah, kita ucapkan bersama-sama pada malam hari ini, di mana Allah masih berkenan kepada kita semuanya untuk memberikan nikmat, taufik, serta hidayahnya. Akhirnya kita bisa datang di tempat ini dengan semata-mata mengikuti acara takziah yang diisi dengan tausiah. Walaupun hanya kita ini di Hantang Bujang, tapi insya Allah kita tidak akan mundur. Salawat serta salam tak lupa juga kita kirimkan kepada junjungan kita, Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang telah diutus oleh Allah ke permukaan bumi ini, yang menjadi contoh bagi kita semuanya, sekaligus dialah yang mengangkat kita dari alam kegelapan menuju ke alam yang terang benderang, yang seperti apa yang kita rasakan pada saat-saat ini. Yukhrijuhum minadz dzulumati ilan nur. Bapak Ibu, baru saja kita sama-sama mendengarkan, menyaksikan secara langsung dua pembacaan ayat suci Al-Quran. Yang pertama yaitu tadi Suratul Yasin. Alhamdulillah, tidak ada yang kurang. Pas. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Iqra'u mautakum suratul Yasin." Tabacangngi naseng iyaro tau melo mate atau tau matewe surat Yasin. De'gaga sala yonnaro, Pak, Bu. Kanja'na engkalinga. Aga tujuanna ro, Pak Ustaz? Makkedai Nabitta, narekko ibacangngi tau melo'e mate atau tau mate Yasin, yaddampangengngi Puang, akko Puang Allah Ta'ala dosana. Jadi, mudah-mudahan arwah Haja Andi Maraulan binti Haji Andi Iskandar yaddampangengngi dosana ri Puang Allah Ta'ala melalui dengan surat Yasin. Yang kedua, makkedasi Puang Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Iqra'ul Qur'anu ya'ti yaumal qiyamah." Baca nasengngi ro Korangnge. Nasaba iyatu matu malekko syafaat pertolongan di dalam kubur. Nabaca ro anritta ro. Iya. Kan de sise gaga. Cirennangnge wedding napalampe-lampeki tusukkuru ladda. Iya. Jadi sebelum saya melanjutkan saya punya tausiah, mari kita sama-sama dulu mengirimkan pahala suratul Al-Fatihah terhadap arwah Hajjah Andi Maraudan binti Haji Andi Iskandar. Bibarakati suratul Al-Fatihah ila ruhi Hajjah Andi Maraudan binti Haji Andi Iskandar. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Terima kasih. Bapak dan Ibu, iyatu biasa narekko mattaksiai tauwe, dalam tausiahnya itu iyaro ibahase tentang amateang. Iya. Wajib metto iyaro ibahas di masalah amateangnge. Tapi insya Allah engka muto matu tania masalah amateang upaletturakki. Mamuare matu iyaro namabarakka maneng lokko idi taamalkangngi, pahalanya nanti akan tertuju kepada almarhumah Hajjah Andi Marauda. Iya, akkianna naundang Pak Saleh. Sudah keenam kalinya ini. Iya. Selama saya ada di Pinrang. Jadi, makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, okko ri akorang malebbi'na, "Kullu nafsin sa'iqatul mauti." Sininna iyaro tuwoe mate maneng. De'gaga de'na mate. Assala tuwoi, Pak, assala tuwoi, Bu, pasti mate. De'na wedding de'na mate. Engka yase. Tuwoe mate to matu. Yaku mannasuki okko komporo'e, mate to matu itu. Assala tuwoi, pasti mate. De'na wedding de'na mate. Salah satunya kita ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang paling mulia dibandingkan dengan ciptaan Allah selain daripada kita, yaitu manusia. Mate tokki matu. Pada nirekengnge tomalebbina Puang Allah Ta'ala, almarhumah Hajjah Andi Maraulang, nasaba nadapini wettunna mate, mateni. Iya. Nasaba iyaro ilalangnge amatianna seddie rupa tau, Pak, Bu, engka tellu narahasiakan Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. De' sise-sise ga mulle mussengngi telluehe. Kade kapang terjadi. Yang pertama, uppanna kira-kira natu mate. De'gaga mussengngi. Iya. Yang kedua, kega ki kira-kira mate, de'gaga mussengngi. Yang ketiga, apakah kita mati dalam keadaan husnul khotimah Apakah justru kita meninggal sebaliknya itu su'ul khatimah? Jadi, iye tellue, Pak, Bu, takkatenni massai matu. Wennengnge makkutanaka okko idi maneng, mappammula okko ri sebelah kananku lattu ri sebelah kirikku, upatta kira-kira melo mate. Jawabannya, matoa, Pak Ustaz. Pasti begitu. Iya. Nanti kalau saya tua, Pak Ustaz, baru saya meninggal. Tapi kenyataannya di mata Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak seperti itu. Engka tau ilalang mupi babuana indo'na, mate memang nekassi. Keguguran namanya. Engka to tau pas massu'i ri babuana indo'na, mate. Engka to macokka-cokka, engka pokona. Engka to matoani pada rekeng almarhumah. Tapi seandainya kita diberikan pilihan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, jelas kita pilih nanti kalau. Makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa likulli ummatin ajalun fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Tungka-tungka iyaro umma'na Nabi Muhammad atau tungka-tungka atanna Puang Allah Ta'ala, engka maneng ajjalang nakkatenni ri wettu su'na pole ri babuana indo'na. Narekko poleni ajjalangnge lo seddie rupa tau, tidak akan diundurkan sesaat dan juga tidak akan diundurkan sesaat, pasti terjadi. Tidak boleh tidak. Malolo, matoa, kallolo, anak dara, narekko nadapini wettunna iye mubawai pole ri babuana indo'mu, de'na wedding musoroki. Pasti terjadi atas satu manusia. Ya. Allisuka cedde iyaro ajjalangnge. Kenapa tidak ada yang tahu, Pak Ustaz, ajal manusia itu? Nasaba ri wettunna engkaki ri babuana indo'ta 4 bulan. Patappulangngi, patampulangngi tempu'na iyero indo'ta, engkani suro mateppe'na Puang Allah Ta'ala pole ri langi'e ritella malaikat rohania. Aga napau Puang Allah Ta'ala, "Wahai malaikatku, laoko catai empat perkara atas hambaku yang tidak boleh dirubah olehnya kecuali aku yang merubahnya." Iye haddesa okkoe, haddesa arba'in. I proses penciptaan Allah terhadap manusia. Patappulangngi tampu'na indo'ta, Pak, engkani malaikat rohania cata iyero empat perkara atas kita. Tidak boleh dirubah oleh manusia kecuali Allah yang merubahnya. Kega iyero eppa'e, Pak, Bu, kega? Yang pertama, rezekinya manusia. Jadi aja lalo marommo kitu masalah pahang allo padatta rupa tau. Wih, malolo mopi sogi ni. Teh. Karena memang sudah ditentukan oleh Allah, umur Anda sekian, saya berikan kamu rezeki sekian, sekian, sekian. De gaga wedding tollai. La mani'a lima a'taita, wa la mu'tiya lima mana'ta. Tidak ada yang bisa menolak apa yang diberikan oleh Allah, dan tidak ada yang bisa memberikan apa yang ditolak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu dalle itu. Yang kedua, umurutta. Yang kedua dicatat malaikat rohania adalah umur manusia. Sikua'mi umuru'mu, he. Iya, namu mate. Yang ketiga, amal perbuatan kita. Apakah kita itu mempunyai perbuatan baik atau jelek? Itu sudah dicatat oleh malaikat ketika kita di dalam perut mama. Yang keempat, atuo-tuongatta ri lino. Apakah kita hidup dalam keadaan bahagia? Apakah hidup dalam keadaan menderita? Iyero eppa'e de gaga mulle mussengngi iyero gaga ero. Makkedai Puang Allah Ta'ala, de gaga wedding robai malaikatku, sangadinna iya mi robai. Pekkoni carana Puang Allah Ta'ala robai yang sudah ditentukan atas hambanya itu qada, qada namanya. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Ud'uni astajib lakum." Angngillauko naseng okko iya warekko. Takkatannini. Angngillauko ri Puang Allah Ta'ala. Nalekko de' nawedding nalekko, pasti nalekko ku mangillau mukko. Contoh kita ini, de' kiga mussengngi makkeda siaga umuru'ta, tapi tuli nakanna nakkilasa, nakanna nakkilasa. Engka manenni lasa, engkani kolesterol e, engkani tinggi darah e, engkani asam urat e, engkani jantung e. Tinggal mempersiapkan diri, tapi makkeda Puang Allah Ta'ala de', angngillauko. Contohni ya walekki, Pak. Lebbini termasuk 11 tahun, mulai tahun 2000, jantung. Masalah jantung. Iya. Tahun 2000 diproses na masalah jantung. Tahun 2011, nakanna sa okko Papua. Alhamdulillah, selalu saya berdoa kepada Allah, berdoa kepada Allah. Alhamdulillah, engka mopa tuo. Tu mangillau Puang Allah Ta'ala. Nangka manenni ubolai, Pak, Bu. Kolesterolku de' naga ukuranna. Akkadami dottoro kolesterol jahat. Yonro tanrena kolesterolku. Iya. Iya. Iyero gula daraku, bau matanre to, engka maneng ku bolai. Asam urat engka manenni. Tapi alhamdulillah, selalu saya berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, angngillauki, "Ud'uni astajib lakum." Salah satunya adalah umur kita. Angngillauki. Ya. Jadi, de' tu gaga mussengngi kada upatta mate, angngillauni. Ya. Yang kedua, kega kira-kira melo mate? Kalau saya tanya dari kanan sampai kiri, kenroki melo mate? Jawabannya, saya mau mati di rumahku, iyase'na kasoro'ku, iyolona keluargaku. Sininna tauwe melo maneng, anu, pegau ero amatianna okko ri bolana, yase'na kasoro'na, iyolona keluargana. Mage natu melo mate ri bolata, yase'na kasoro'ta, iyolona keluargata. Salah satunya yang kita tunggu-tunggu dari keluarga, mamuare najenne'ki mukki narekko meloki mate. Iya. Mamuare najenne'ki ki sumpulolota, Pak, Bu, mamuare nabacakki suratul Yasin, mamuare nabici ri duttulitta kalimat la ilaha illallah. Iyero pangelo, eloratta ro, tapi elona Puang Allah Ta'ala tidak seperti itu. Engka tau mate ri dara'na, engka tau mate ri lalangnge, engka tau mate labu kappala'e, engka tau mate taddanna pesawa'e. De' gaga tentu, de' gaga mulle mussengngi kada uppanna kinroki mate kira-kira. Nasaba makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ainama takunu yudrikumul mautu walau kuntum fi burujin musyayyada." Dimanapun kamu berada, kematian akan mendapatkan kamu. Kegako, kegako monro, naruntuko amateang. Walau kuntum fi burujin musyayyada, kendati pun kamu di dalam benteng yang begitu tangguh, dikelilingi nuklir atau rumah sakit yang canggih peralatannya, ahli dokternya, narekko nadapini tau mate, Pak, mateni. De' nawedding makkeda okko pa iya, okko pa iya, okko pa iya. Oke. Ibu, kanja muatang kelinganna ro. Pak, iyaro kasi mabela ero pabbosi-bosi, de' to nalawaki bosi. Aga napake, Ustaz, menghadapi dua itu? Di mana, kapan kita mati, di mana kita mati? Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Aktsiru zikra hazimil lazzati, ya'nil mauti." Perbanyaklah kau mengingat akan datang kepada kamu, memisahkan apa yang kau cintai di dunia ini, yaitu mati. Iye pasanna Nabitta he. Pamegai lalo paringerratta makkade, engka matu wattu napoleika amateang. Napoleika satu persoalan, napassarangnga iyaro ukie, iyaro amateangnge. Istri yang kita sayangi, selamat tinggal. Suami yang kita sayangi, selamat tinggal. Harta yang selalu kita bangga-banggakan, selamat tinggal semuanya. Hanya sekejap saja, yaitu mati. Iyanaro tuli tengngarranni ero, makkedai namate kaje matu. Nroka mello kude umate. Jadi nigi-nigi to tuli makanja paringerranna makkade mate tauwe, insya Allah kehidupan orang itu akan terjaga dengan hukum agamanya sendiri. Makanja'ni ro di padi, tingngarrang ya mate. Mekko matinro ingngarrang matewe, mekko lo jokka ingngarrang matewe. Pada ro onnang ibu ero, si mangaji-ngajinna, tuli mangaji ki gabu. Weh, kiki monro bola ibu. Sere mabbali boki, wai. Nyamang-nyamang itinro, Pak. Dia to ya, Pak, itu alena mi ro mangaji, idi runtu to pahala. Itu. Alena mangaji, idi runtu to pahala. Mabbali bola to makkaro, daripada dandu. Dandu, dandu. Yang ketiga, yero narasiangnge Puang Allah Ta'ala dua ni di jadi tellu siddi mani. Apakah kita mati dalam keadaan husnul khatimah? Apakah justru mati dalam keadaan su'ul khatimah? Makkuihe. Yero tellae amateang husnul khatimah, rampe-rampe madeceng. Iya, rampe-rampe madeceng, tangkalingai. Iye bola iye mangolo kega je? Lolotang. Ilotanna, iwettanna, itimuranna, irijanna. Engka mana bola. Narekko appa sulapa iye makkadewe mate kasianu we kanja apu pagaje, iye naritalla husnul khatimah. Apa iya ku bali bolana rampeki madeceng ai, matappa na iya. Kade makanja tongeng itu. Padami ko engka pabbalu bale okko pasae. Nasideppe'na na padanna pabbula bale, pakkada makanja tu balena, makanja tongeng tu. Apa de' paga itu pabbalu-balu po kanja'na tu pada-pada balu-baluna. Karena kedai bali bonyo. Iya. Kuat itu bali bola itu. Iya. Paya pasale reke dia napaja kurampe podang to malabina Puang Allah Ta'ala, iyaro pasale to tongeng kanja'na ro, dia napaja molli lekki. Itu. Nappa ri ceddi, yakkeda toni to makanja tonga dua ni, tengare. Yaku ganna ni apa to kada makanja pasale, makanja ni tu. Subhanallah. Iya. Yaku mate matu to makanja makkada we, akurangan nakki. Lawa ni to makanja. Tappana mate matu ri sedian sa, alhamdulillah. Di naga paroja-roja. Iyaro talla su'ul khatimah, mati dalam keadaan tidak bagus. Apalagi ku pole ni okko. Mulai de toga ko kariama talla kape-kape. Hah? De toga kan? De gaga. Kape-kape. Iya ku pole ni to kape-kape minung na mabo na lisu na mabuang. Aja na muharap itu. Jelas. Engka onronna mattajang neraka. Aja lalo ko engka lakkaitta bu napoji lo kape-kape podanni kada ko aja na mulao. Mabuang gako na motoro matu kullisu ke macessa ke. Tapi ku melo ladde ki mate dalam keadaan husnul khatimah, engka walekki tellu. Iya. Ketanni. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man atahu malak wa huwa ala wudu'in utiyas syahadah." Nigi-nigi tau napolei malakul maut, na engka mua jenne ri watakkalena, insya Allah diberikan pahala oleh Allah mati syahid. Itero. Mawata tu kapo majjenne. Yennaro purana loro engka mo kasi tolo molli ka kade ustaz, tolong kasi talo cellengi ero tomatoe pa madanni. Naponi makkade de panada de nanasang mabela laddani nasang ko assara. Iya. Jaji loka celleng onnaro pura ku bacanni Yasin kedua, makkadani anakna, assara gare ustaz kalaka, iya, napoi kada assara. Berarti ku napoi kada assara, berarti kematian tidak dirahasiakan oleh Allah. Iya. Kada ka masitta laddani mate iya mbota e, ku subuh baja. Iya. Masitta laddani. Iya. Nasaba iya to ricuria memang kade, engka narahasiakan Puang Allah, passangkani paddissengammu, passangkani bokong-bokongmu, narekko ammada nakko de' naga mulle mupiga. Iya. Engka toni ro mureko ro, wadang kade, de' tu ge bokong nasang, sangadinna gitu, akkada ka bici memang ni. Iya na de' massumpajang, pakanjaki memanni. Iya. Iya na de' massumpajang, padecengi memanni bokommu. Ku de' massumpajang. Iya. Akkidue ku bacang Yasin, akkadaka nulle subuh pitu gappa ku me mate pale. Lisu na. Tuli ku toli-toli ro. Apa iya tu kangka to mate ri kampungku tappaleni. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, tapi de' gaga. Berarti naliwani assara. Dirahasiakan oleh Allah. Iya. Narekko meloki mate syahid, mati dalam keadaan husnul khatimah, tangkalinga hadisna Nabi onnaro. Man atahu malak wa huwa ala wudu'in u'tiya syahadah. Nigi-nigi tau napolei malakul maut, na engka mua jenne ri watakkalena, yakin bahwa itu adalah penghuni surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oke, kanja'na ro. Ajjenneki. Meloki massumpajang majjenneki. Meloki matinro ajjenneki. Meloki lo jokka majjenneki. Kemanapun kamu pergi, tidak boleh tidak ada wudu dalam diri kita. Nasaba iyaro haddesa'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Magai, Pak? Makkedai, iya ku walai ibu e, maromo engka tau makkunrai makkeda, "Mawatang ladde, Pak Ustaz. Idi kasi makkunrai e. Ku purani majjenne me matinro, alloni ranjangnge. 10 mi manne matu liuta, engkana makkabbi-kabbi leng." Mage, Bu, tasibeci. Iya. Iyaro mawatang memang, tapi tangkalinga madeceng apa, Bu? Iyaro jenne e duang rupa. Engka jenne wajib, engka jenne sunnah. Narekko ki massumpajang, wajib jenne'e. Meki mattawapa ri Ka'bae, wajib i jenne'e. Massa'i, wajib jenne'e. Meki ukkupu di Arafah, wajib jenne'e. Tapi narekko melo matinro tauwe, sunna'mi hukumna. Sunna'mi. Jadi majjenne ki to matinro sunnah, tapi narekko engka makkarabe-rabe pole monri, wajib hukumnya. Kegani pun riolo. Iya. Tapi te memang ni. Iya. Apa iya nakko masigi iye, natekangkan metto iye beliau e. Narekko puraki massumpajang loro, aja massumpajang sunnah, assumpajangi to mate, kenapa? Fardu kifayah. Ipalliolo wajib e, Bu. Imonri pi sunnah e. Rusak ga, de ga narusak, ladengi lali itu makkarabe-rabe pole monri tu. Purapi, aloni majjenne gulingngi. Itu gare kajja'na. Cocok ni, Bu, ro, teko. Nah. Jangan mempertahankan sunnah karena kewajiban. Dulu, dahulukan kewajiban. Iya. Yang pertama. Yang kedua, makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah jannah." Nigi-nigi tau accappureng ada-adanna kalimat la ilaha illallah namate, suruga onrong maddakka'na matu ri akhirat. Ero kanja'na, aga pateko baca la ilaha illallah. Iya. Jadi ko engka matu sumpulolota melo mate, tangkalingai. Ko engka sumpulolota melo mate, yang pertama kamu kerjakan kepadanya adalah jenneki. Pura mujenneki, bici yokko doccolinna. Aga bicikangngi? La ilaha. Engka ga desana, Pak Ustaz? Makkeda Nabitta, "Lakkinu mautakum la ilaha illallah." Bicii, tuntunglah orang yang hampir mati atau yang sudah mati kalimat la ilaha illallah. Ero kanja'na, meki lo matinro pasale, majjenne ki yolo, nappa tolo matinro, la ilaha illallah. Aja nagaga ri paccappureng ada-adammu, murampek selain kalimat la ilaha illallah, namu matinro. Insya Allah, Anda mati dalam di waktu tidur itu, Anda penghuni surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ero kanja'na. Ibu, makanja mo yangkalinga. Jadi ko de' tu mate, Ustaz, magani? Ero. Narekko ibaca kalimat la ilaha illallah tette 9, matinroni. De' nangka tu pisadding lattu tette 4 di subuh sejjangngero. Ya. Tette 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 7 jam. Anda tidak mati dalam tidurnya ini, malaikat mencatat kau berzikir kepada Allah, la ilaha illallah, 7 jam lamanya. Magani misalnya. Wih, eganna tu, Pak Ustaz. Jangankan 7 jam, makkeda Nabitta nigi-nigi tirrampai la ilaha illallah akkasiseng, naiyala lino lollong ise, ipasitimbangi pahalana, maloppo momi pahalana siseng la ilaha illallah dibandingkan dunia dengan segala-gala isinya. Magani ku 7 jangngi kira-kira ibaca. Melo muko tama neraka? Ya, ndak usah masuk neraka. Oke. Aja naje tamitau, Bu, neraka mi. Aja na tamitau. Mitau kiri neraka, Bu. Aja tamitau. Iya. Iya, biasa wattukku massikola mopa, kukkada gurukku neraka, attenre-tenre ka makkue. Onro tappu ri neraka. Sekalinya uruntu gurukku maccarama tentang neraka, maklattu makkukudi panangko kumitau ku neraka. Iya. Percuma kita takut sama neraka, percuma. Iya. Jadi, kenroki pale mitau, Ustaz? Yang saya takuti adalah yang punya neraka. Mage tamacawa, Bu? Punnana neraka, kan? Niga punnana neraka? Allah. Tau kokkoro. Makkeda Nabitta, "Ittaqullaha haitsu ma kunta." Itau ko ri Puang Allah Taala, kenroko, kenroko monro. Iya, iya tu, natu maladda makkukue, mitau ri Puang Allah Taala, ki olona ustaz e. Oh, tenre-tenre, mitau la ri Puang Allah Taala, weh, cara mana Pak Ustaz? Alle masigi matu, makkato beta mitau ri Puang Allah Taala. Sekalinna yolona dua iye, de' namitau. Lainnya tau na ri Puang Allah Taala. Kega. Aja mata tersinggung, ah. Saba iyaro kubokong iya. Makkeda gurukku, inroko monro matu ku mancaji ustaz ko, itau ko kuduae. Kakega Puang, yolona doi e. Doi. Terus yang doi, Bu. Iya. Yang kedua, perempuan cantik. Iye duae wakkatanni pole gurukku, narekko malalamukko manini okko duae, manjadi ulama ko matu. Yang pertama adalah uang, yang kedua adalah perempuan. Iya. Mage pasale tongeng muaro. Tongeng ladde nasa pasale nasa itu moro musolangi kanasanya. Tidak usah takut sama neraka. Seandainya neraka yang mau membunuh manusia, masih telat dah mati Nabi Ibrahim alaihissalam. Nulle biasa mo tangkalinga beritana ini, Nabi Ibrahim. Iyaro Nabi Ibrahim melo ituno ko Raja Namrud. Melo ituno. Ipassadiangan na api. Sidi lapangan. Malumpa-lumpa api iye, de'ga to mulle maddeppe, burani tojang. Katuriolo kume mappaneng itu mattojang. Itojang Nabi Ibrahim, nappa yaddempara tama ku apie. Apa itu apie? Neraka, neraka api. Aga nasa puanna nerakae, puanna apie, apa nasa? Makkeda, "Ya naru kuni baradan wa salaman ala Ibrahim." Wahai api, jadi dinginlah kamu demi keselamatannya Ibrahim. Aga mallumpa-lumpa apie, tenre-tenre Nabi Ibrahim ilalang apie. Magai? Nasaba puanna apie makkeda acakkeko. Magani kira-kira matu ke dempara ko tama neraka, tappa kada puanna neraka, "Eh, aja mupalla, acakkeko." Alhamdulillah. Jadi tidak ada gunanya takut sama neraka, tapi takutlah sama yang punya neraka. Cocok nero. Koyonna witaro macawa laddaki, maka dia takut sama yang punya neraka, ya. Dia takut sama yang punya neraka, Bu, ya. Ittaqullaha haitsuma kunta. Takutlah kamu kepada Allah di mana pun kamu berada. Ini, ero, Jadi yang ketiga, narekko mitau ladda ki okko, meloki mate madeceng, dijamin oleh Allah dan Rasulnya masuk surga, narekko puraki massumpajang parellu, aja lalo tatattangi Ayatul Kursi. Jangan kamu tinggalkan Ayatul Kursi. Sholat duhur ka, asar ka, maghrib ka, isya ka, subuh ka, aja lalo tatattangi. Sama makkeda Nabitta, nigi-nigi tau pura massumpajang parellu, nabacamui Ayatul Kursi akkasiseng, de'gaga wedding mahalangi tama suruga sangadinna amatiang. Teganjana. Apa de' tu tama suruga ku de' tu mati. Attama mito pasae. De'gaga tau tama suruga narekko de'pa namate. Jadi orang makkeda Nabitta, tidak ada yang bisa menghalangi masuk surga kecuali kematian. Jadi ku puraki massumpajang okko masigi, aja tapalluttuki. Monroki yolo baca-baca itu Ayatul Kursi. Insya Allah, de'ga mahalangi ki tama suruga sangadinna amateang. Anda akan mati syahid kalau dibaca itu. Telluna, aja na mega ladda. Baku tambai mate, pasti tellu pai siddi. Pak, Bapak Koli. Bapak Koli, iwe kada ye. Mitau ladda iro iwe ko engka makkara-kara matu. Iya. Aga je tau mitau mate? Magana tu mitau mate? Ustaz, aga ta mega. Oh, mega mopa linota. Oh. Iya, ko engka tau mitau mate, de' tu nusseng onroanna. Alias mega dosana. Cocok ni, Bu? Iya, ko engka tau mitau mate, iya ku salah siddinna iye, mega gi dosana, de' gi nusseng onroanna matu koro ya akhirat. Iya ku rissemmi onroatta ko ri akhirat, de'ga tau mitau mate. Iya. Coba ni gare. Aloki sompa. Tausse bolata, makkeda makko bolaku. Pasti matu kulattuki. De' tu tau mitau lisu nasaba engka tau latturi. Pada muto tu matu okko ri akhirat. Nigi-nigi tau mussengi onroanna ri akhirat, de' namitau mate. Iya. Pa iya, de' nangka ku mitau mate, de'. Dosa itu maladde, wi, isessa jaga de' to dikubur, Pak Ustaz. Isessa memang. Jangankan dikubur, Anda menghadapi sakaratul maut, pasti kamu mendapat siksa di situ. Nasaba bicerennangnge pita itu malakul maut. Pak, Bu, wattunna engka melo cabu nyawata na, de'pa je nacabu na mate na, onro ja na tappari tu malakul maut. Itu gare. Tapi narekko makanja iyaro sipa'na to mena cabu nyawana, makanja to tappana malakul maut. Iya. Contoh ni rekeng walekki ku mega dosata. De' topa na malampe. Iya ku angku macawe ni tu umuru'ta matu, apa 100 tu essona, engkani tu malakal maut lo jaga lekki. Engkani malakal maut lo jaga lekki. Jadi ku data pitungngasso, cawe laddani. Tellungngasso, duangngasso, sesso, esso mateta. De' nasalaiki. Jadi itu ku umpamanya 100 i wenninna melo tamate, iya ku engka matu tau toli mititaiki, na de' taussengi kade niga iyero, tapi toli nititelekki, malakal maut na itu. Iya. Iya. Tongengngi. Engka koro kitta'na ro anre gurutta to labu'e, judulna ro kitta makkeda Al-Qaulus Sadiqatu fi Ma'rifatil Khaliq. Iyaro judulna ro kitta'e ro. Narekko engka to toli mititaiko pole mabela na de' musseng iyaro natoliko nititaiko nasentere, iko mettona nasappa. Malakul maut iyatu. Engkani ero sura'e na, engkani ero sura'e nabawa. Sura' aga tangkalingai supaya maccaki. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, narekko jajiakko ana', akikai. Ha? Akikai. Aga ipigau ko akikai? Tellu. Gere'kangngi bembe, iteppa bilua'na, yalengngi aseng. Contoni walengngi rekeng almarhumah, to malebbina Puang Allah Ta'ala, Hajja Andi Maraulang, Wettunna yakkaika, engka nasenna Haja Andi Marawulang binti Haji Andi Iskandar. Yalani ero, nalani ero malaikae. Nalani asenna napenre yokkoro siddie pung aju yase Siratul Muntaha. Nauki okkoro daunna ajue. Haja Andi Marawulang. Jaji iyero yawana ajue engkani 10 ngokkoro malakul maut, 10 maneng. Jadi pas taddannani ero daunna ajue, nalani malaika iyero, oh, niga sanna iye? Oh, Haja Andi Marawulang. Nalani ero, anno ri linoe. Sandar di Ka'bah. Okkoi Ka'bah makkutana sikai monro iye, okko Indonesia. Lattu Jakarta. Okko Jakarta makkutanai di Sulawesi Selatan. Lattu si Makassar di Pinrang. Di Pinrang di mana? Di Kariango. Kariango di mana? Jalan masuk pasar. Tidak ada sembunyi-sembunyian. Engka mettoni nabawa iyaro surae. Surat perintah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Jadi ku banyak ku loki pasae, Bu, Pak, nangka tole buki telekki ya, iyanatu. Hati-hati memang nakki. Malakul maut nang itu. Narekko majai sipa'e iyaro tappana malakul maut, baunna je aja na tappana, baunna na liwa kabbunna. Iya. Tapi ku makanja sipa'e, insya Allah. Iya mettona, mega to pake iye. Demi ku meppa, demi ku penessakki, tapi mega to pake okko, engka pake okko. Iya. Narekko makanja sipa'mu, aga narekko Puang Allah Ta'ala muparakai, yaitu jiwa manusia yang sebenarnya yang ada di sini, yang tinggal sama kita, mupakanjaki yero, insya Allah de' napakecewa ku Puang Allah Ta'ala. Iya toi pole matu tappakadako, iko memang natutajeng. Laba ko nabawa sicawa-cawang laba. Ite gare. Mega pake. Iya. Pasale kapang napake to. Iya. Ku makanja sipa'e, tapi ku majai sipa'e, maga sipa'mu ja'na, muakko itu matu puleko. Tea ko lao, melo ko lao, tatta kunala. Contoh yang saya berikan kepada kita, narekko majai sipa'e natare'i malakul maut nyawata su, persis iyatu puraki mattabbang ao, itare iyero pong aoe lo yolo cappa'na, makkarae-rae takkena mappakkuae. Onro sessana tu tauwe narekko melo mate, narekko majai sipa'na. Tapi narekko makanjai sipa'na tauwe nicabu nyawana ri malakul maut, persis iyatu kuyalai bilua'na makkunraiye, malampe nappa ilamma okko labbu'e, itare makkue, nyawa pamassu, makkotoni tu nyamanna assu'na nyawana tu makanjai sipa'na. Pak, Bu, melo mopakki. De' pongu ya kucauni, kututu ni. Tegare. Dosa maladde itang. Dosa. Dosa aga, Pak Ustaz? Tangkalingani. Pitu dosa. Ya, pitu dosa iyehe sipanrasa-rasa ku matu moloya matiamu. Yang pertama, syirik. Yang kedua, munu tau, mabbunuh, membunuh. Yang ketiga, ini penyakit masyarakat, berzina. Toh? Yang keempat, minum khamar, tuak pai, anggoro, narkoba, sabu-sabu. Kemana nih? Yang kelima, makan riba. Tahu riba, Bu? Tahu, Bu? Yang keenam, mencuri. Yang ketujuh, menjudi. Dosa loppo maneng ero. Iya dosa loppo ri sesena Puang Allah Ta'ala, bicerennangnge pauwi situnrungngi. Paggattunna iyaro pitue ciddi, aga, balle. Paggattunna dosa loppoe pitue iye, siddimi aga paggattunna, bohong. Jadi narekko engka tau matarru mabballe, berani berbohong, berarti dia mudah melakukan itu dosa yang tujuh ini. De'to ga pabballe, Bu? Aja tamattiling. Apa yakku mattiliki tu engka makna. Maka de biasa mutokka. Yakku tappakadeki, insya Allah, de'to tu. Tapi iyana je iya mabballe iye, jarang de na mabballe. Yalengngi matu ri lakkainna sikua ide penaganna. Nappai pangali sumpu, pangali bale, de'pi ga pakkamaja arisanna. Aja tamabballe, Bu. Aja lalo tamabballe. Idi bapa, aja tamabballe, jujurki lokko beneta. Idi Bu, jujurki lokko lakkaitta. Karena sifat jujur itu sangat dicintai manusia di seluruh dunia ini. Nasappa maneng to tu jujurre, tapi narekko alena nakanna, de'na jujur. Pasti ni. Nasappa maneng to tu jujurre, alena de' to najujur. Nah, itu kanja'na makkuke ku jujur muki, tapi ku jujur muki, insya Allah di mana pun kamu berada, orang mencintai kamu. Ite Bu ya, ku malampu ki ya. Makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Eh Jibril, aku cinta sama Pak Saleh." Kita no. Narekko jujurki, "Eh Jibrilu, aku cinta sama Pak Saleh." Cintailah Pak Saleh, Jibril. Makkeda topa Jibril, "Hei penghuni langit, sesungguhnya Pak Saleh dicintai oleh Allah dan aku juga mencintai. Cintai juga kamu, Pak Saleh." Makkeda penghuni langit e, "Aku mencintai Pak Saleh." Nappasi makkeda si Jibril, "Wahai penghuni bumi, sesungguhnya Pak Saleh dicintai oleh Allah dan aku mencintai, penghuni langit mencintai, kamu juga cintai." Aga naseng penghuni bumi e, "Aku juga mencintai Pak Saleh." Jadi narekko iya na mencintai Pak Saleh, insya Allah de'na gaga sininna iyaro gagae nacinta maneng. Contoni walekki, ku maggalungi Pak Saleh kan, apa de' je na paggalung contomi. Engkai makanja'na sena, assuni buana. Engkai balawo coro-coro. Kana nanreku. Melo ni nanre asena Pak Saleh. Tappa makkeda ro seddie, "Meloko manre?" Naseng, "Iya, meloka manre." Wah, ini orang dicintai oleh Allah, dicintai penghuni langit, dicintai Jibril, dicintai juga penghuni bumi. Kenapa masa kamu mesa nasi ko meko manre asena? Pokoknya itu aja nape nianre. Kita harus cinta juga sama Pak Saleh, jaga asena. De' naga manre asena, nasaba dia dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanaro narekko makanjai sipa'e, narekko de' to tu pabballeang, insya Allah, Allah, Jibril, penghuni langit dan penghuni bumi mencintai kita. Jadi iyaro Bu, bodakki, aja laloki kasi gaga mabballe-balle. Iya ku biasaki mabballe akki 10 sesso, kurangi mancaji akki lima. Iya matu minggu depan kurangi mancaji siseng. Iyaro matu naramma matu, ai, paccappuni ro balle. Kabbianni tu balle tu. De' gaga gunana. Pitu dosa, ciddi paggattunna makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Faman taba min ba'di zulmihi wa aslaha fa innallaha yatubu alaih." Seandainya ada hambaku datang kepadaku, bermohon, bertaubat kepadaku, nasaba pura pigau dosa maloppo, napappisau iyaro dosa maloppoe, napigau anu madeceng, waddampengeng manengngi dosana. Iyanahe pabberena Puang Allah Ta'ala. "Wa man taba min ba'di zulmihi." Narekko puraki pigau dosa, Pak, Bu, maloppo antara di antara tujuh ini dan satu ini, mangoloki ri Puang Allah Ta'ala, ammillau toba di alena, insya Allah naddampengeng maneng dosata Puang Allah Subhanahu. Tidak ada tersisa, mulai dari syirik sampai dengan mencuri. Naddampengeng maneng Puangnge. Ku melo muki toba. Gitu. Jadi toba ki. Ustaz, melo na toba. Tapi we, aga jeno carana ro, Pak Ustaz, ku meki toba. Upagguru ki wenni. Ibu, we matinro kasi, Bu. Aja yolo to matinro, Bu. Iya. Toba ki, mambu, mah, toba ki. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha azza wa jalla yaqbalu taubatal abdi ma lam yugargir." Sesungguhnya Allah azza wa jalla natarima toba'na atanna narekko toba ri wettu de'pa nadapi nyawana okko. Jaji narekko de'pa nadapi nyawata okko tigarro'ta, Bu, bulu-bulu tigarro'ta, natumillo toba ri Puang Allah Ta'ala, insya Allah natarima toba'ta. Iyami kokkoni e. De'na. Makkeda Puang Allah Ta'ala i, iyami tu mutoba nasaba mena ko mate. Cauna ko naseng, ya cirina de' mucauna, de' pa mutoba. Kae gangkanna. Toba ki lao ri Puang Allah Ta'ala. Iya. Yang pertama cara taubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, tangkalingi madeceng. Ha? Matu ku puraki massumpajang magaribi, antara magaribi dengan isya. Tattongeng ero sumpajang sunna awwabing asenna annang rakaat, annang rakanna. Ero, tangkalinga memang ni, Pak, Bu. Narekko puraki massumpajang magaribi, antara magaribi dengan isya, dirikan sholat sunat awwabin enam rakaat. Makkeda Nabitta, nigi-nigi tau pigau iyero sumpajang sunna awwabing annang rakanna antara magaribi dengan isya, iyaddampangengngi dosana ri Puang Allah Ta'ala, walaupun sebanyak busa-busa air di lautan. Maka tasaddi kanjana. Namu padeganna busa waie, nabiar marepe na makkappala iya. Paling lama saya naik kapal itu antara Makassar dengan Papua. Aseraka wenninna. Nah, tidak ada air, tidak ada busa-busanya. Nah, nappa Nabitta, makkeda nigi-nigi to pigau iyero sumpajang sunna awwabingnge annang rakanna, iyaddampangengngi dosana ri Puang Allah Ta'ala, walaupun sebanyak bui di lautan. Ini yang pertama. Yang kedua, nasaba massumpajang manakki tu kapang. Nigi-nigi tau massumpajang parellu, napura massalamualaikum, namassikkiri lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, Subhanallah 33 kali, Alhamdulillah 33 kali, Allahu Akbar 33 kali, ipagganne 100, La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, tu dampang atau dosana ri Puang Allah Ta'ala, walaupun sebanyak bui di lautan. Cappu dosae. De'gaga dosa monro. De'gaga dosa, Pak. Idi tommi tu meki madosa. Gitu. Maparrung saddakku gora-goraiki. Iya. Upaggurunakki mate syahid, upaggurunakki toba lao ri Puang Allah Ta'ala, wattiannakki metau ri nerakae. Aga pi kira-kira tacaccangi tau siawangnge. De'gaga. Iya. Daripada ku garattaki, makkeda, "He, inro ko mellau, tamu-tamu neraka." Iya. De'ga gunana tigaratta lettau ya, de'ga gunana. Pada muitu bang kepeccaram makkeda niga-niga to massumpajang makkue de'ga sumpajang naruntu, loko jolo makkanre guru. Iya, loko makkanre guru. Aja mutuli mugaratta tau, Pak Guru yolo. Pak Guru yolo tau. Pada iya. Nah, iya ku mengkalingai caramaku, iya, Bu, Pak Bu, na de' mutama neraka. Patama ko neraka. De'gaga na, kega kije pole? Pole suruga kan? Kita dari surga kembali juga ke surga. Iya. Pole manakki tu suruga tu. Meki lisu lo suruga. Aja melesse lo neraka, aja kalesse-lesse. Lappasang mutere tu melo lesse lo neraka, lappasang ri Allah. Yang pasale tadi negara pasale. Meko lesse lo pintu pasale meka lo suruga. Lo suruga. Ya. Jadi kira-kira mega-ega ni ro paletturakki, mamuare'i na tamalkangi, iya pale narekko engkaki ragu-ragu, tahubungi pasale, suro muhubungka makkeda engka Pak Ustaz, iya mena kutana tauwe. Atau meki makkutana memang makkukue, silakan. Tapi akkutanaki ri sesena apa yang kita ini. Aja takkutanangngi ro laing-laingnge. Ndak usah. Pamega to YouTube pakkutana, nitami to ri televisie, nitami to ri YouTube makkutana, itanani ustaz e, ena paette toni. Iyanaro makkutanang okkore Ustaz Abdullah, aga tapparelluang. Iya, insya meki sogi, kupagguruki sogi. Sa meki sogi. Tapi dua tu sogi, engka sogi waramparang, engka sogi amala. Iya, ku meki sogi amala, akkutanangngero, insyaallah kupagguruki. Ini yang saya sampaikan kepada kita semua, mudah-mudahan manfaat bagi kita semua. Taamalkan apa upaletturakki, mamuaregi pahalana tertuju kepada almarhumah Hajjah Andi Maraulang binti Haji Andi Iskandar. Minallahi musta'an wa alaihi tiklam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.